несется, мама дорожит. Он приходит к ней молодым во сне. Если б только знать, где отец лежит, где, в какой стране, где, в какой земле. Сколько лет прошло, сколько зим прошло, где же вы, отцы, на самом деле где? Ждут орла птицы, ждут в родном гнезде. Где же вы, отцы, где? Тавлар битгенли, гетди не чакъы, яшлар да энни аталар чакъы. Тавлар битсе де, къайгъысы битмей авлетлерине аталар етмей. Язлар да къайта, къышлар да къайта, къайда аталар, аталар къайда? Язлар да къайта, къышлар да къайта, къайда аталар, аталар къайда? Гюн шавладан балкъыйгъандай язда бал. Къувнамагъан мени гюнюм къалмады. Шунча насип берген магъа бу яшав, тек жанымны тойдуруп чы болмады. «Танг-Чолпан» журналны 100 йыллыгъын, Зайналабит Батырмурзаевни 120 йыллыгъын оьтгереген гюнлерде бизге аччы хабар етишди: Магьаммат Атабаев гечингенни. Дагъыстанны халкъ шаири, драматург, шаир, «Танг-Чолпан» журналны редактору. Шогъар биз бугюн шыплыкъ минут билдирейик. Бугюнгю бизин классдан тышдагъы ишибизни, дарсыбызны аслу мурады Магьаммат Атабаевни эсделигине багъышлап шу дарсны оьтгермек. Сонг шону яратывчулугъун терен кюйде уьйренмеге къаст этмек. Ону бай тилине, чеберлигине агьамият берип, шо бай тилинден оьзюбюзню тилибизни чебер этмек. Шо муратлар салына бугюнгю классдан тышдагъы дарсны алдына. Магьаммат Атабаев 60-нчы йылларда шаир гьисапда сесленип, бары да халкъ огъар гьашыкъ болуп къалды. 1938-нчи йылда Яхсай сувну ягъасында ерлешген Яхсайда, шаирлер, язывчулар кёп чыкъгъан юртда тувгъан Магьаммат Атабаев. Магьаммат Атабаев башлап школаны битдирген сонг, педучилищеде, бизин педучилищеде охугъан. Педучилищени битдирген сонг, тав юртда, Церечнийде оьзюню ишин башлагъан. Сонг Максим Горькийни атындагъы адабият институтун битдирген. Шо адабият институтун битдирген сонг ол китап издательствода ишлеген, «Ленин ёлу» газетде ишлеген. Оьзюню ахырынчы гюнлерине етгинче «Танг-Чолпан» журналны редактору болуп ишлеп турду. 1963-нчю йылдан берли ол Язывчуланы союзуну члени, Россияны, СССР-ни де болгъан Советлер Союзуну, Дагъыстанны Язывчуланы союзуну члени. Ону тюрлю-тюрлю китаплары чыкъгъан. Муна бир-бирлерин мен шоланы сизге гёрсетейим. «Намуслу сёз». Биринчи чыкъгъан китабы 1964-нчю, 63-нчю йылда «Излей къалгъанман» деген муна шу биринчи китабы чыкъгъан ону. Сонг «Тоба» деген китабы чыкъгъан, муна, «Тоба». Сонг «Аллагьгъа шюкюр» деген китабы чыкъгъан, «Высшая мера» деген орусча язылгъан китабы чыкъгъан. Сонг Къуранны гёчюрген, о оьзю язгъандан къайры да яхшы таржумачы да дюр. Сергей Михалковну «Баргъан эдим Тамдазгъа», сонг Расул Гьамзатовну «Мени Дагъыстаным» деген китабын гёчюрген. Сонг Ершовну «Тонкъутай» деген, «Конёк-горбунок», сиз билеген кюйде, ону гёчюрген къумукъ тилге. Сонг Танзила Жумакъулованы «Амалларым аявлу» деген китапларын гёчюрген. Олай кёп-кёп китапларын. О драматург гьисапда да белгили. «Гёрегиз, инсанлар, гёрегиз» деген пьесаны язгъан. Сонг «Алтын къаз» деген пьесаны язгъан. Ону яратывчулугъунда тюрлю-тюрлю темалар гётериле. Аслу тема ону яратывчулугъунда гётерилген ватандаш, ватанны темасы. Ондан къайры да сюювге багъышлангъан кёп шиърулары бар. Сонг давну гьакъында кёп яза, сиз билеген кюйде. Магьаммат Атабаев йимик давну гьакъында бирев де язмайдыр. Шолай арив яза. Ну, бугюн биз ону гьали шу баш яратывчулугъун, шу ватандаш, ватанны гьакъында язылгъан шиърулары булан башлайбыз. Юрегимни эркин этген, гьасил къылып берген магъа, яшлыгъымны эркелетген Дагъыстан, ашыкъман сагъа. Ана болуп эмчек берип, аталай айтып гьай берген, анамны акъ сютю йимик сингдинг мени юрегиме. Ойнап кюлеп бавларымда, гезип гёзел тавларымда, яш йылларым гетди агъып сени сююп сувларымда. Гьали шону гесек-гесек ватанны гьакъында язылгъан, Яхсай сувгъа багъышлангъан, ата юртуна багъышлангъан шиъруларын студентлери туруп-туруп охужакъ. Къумукъ элим, аркъам, белим, тувгъан ерим, юрегимде къувулуп янып тувгъан ерим. Къанатлы яш этип къойгъан бусанг мени, гьар эртен эллеп чыкъмай элим сени. Яхсай сувум, Яхсай сувум, къайда чыгъып гетсем де, сен артым булан агъып геле. Оьтюп гетген гюнлени, тас этген сююнчлени артым булан алып геле. Яхсай мени тюшюмде, Яхсай мени тюлюмде, юрегиме тёшелип, Яхсай мени тёшюмде. Магьаммат Атабаевни яратывчулугъуну гьакъында сёйлеп берсек, огъар бир гюн де, бир жума да аз болар. Онча да терен, онча да кёп ону яратывчулугъу. Магьаммат Атабаевге давну, о, шо тувгъан вакътилерде тувгъан адам. Къушлар да къайта. Къайда аталар, аталар къайда? Къайда оланы къабуру сама, чыкъма уьстюне сын сама салма? Ананы бир «балам» деген сёзюнден сююв тама, сююнч тама, бал тама. Ананы бир гёзьяшындан бир бюртюк авур зат ёкъ бу дюньяда бир сама. Ана юрек, ана тамур, ана жан, ана ватан, ана къардаш, ана даш. Бу сёзлени ана башын ахтарсанг, бу сёзлеге ана деген сёздюр баш. Ана ватан, ана топуракъ, ана тил. Ана деген уллу сёзден башлана. Ана ватан болмас эди ватандан, ана деген сёз болмаса башында. Ананы бир «балам» деген сёзюнден сююв тама, сююнч тама, бал тама. Ананы бир гёзьяшындан бир бюртюк авур зат ёкъ бу дюньяда бир сама. Анасы аш этегенде яшына, сюювюн де къоша ангъа ашына. Бу дюньяда анасыны ашыдай татывлу аш ёкъдур бир де яшына. «Вай анам!» деп ватан учун жан берген аталардан къалгъан ана ватаным. Анасызны болуп азиз анадай къучагъына алгъан ана ватаным. Къыйын болса, тишлерибизни къысып да, ватан учун кёп душмандан оьтгенбиз. Анабызны ал увузуна къусуп да, ана ватан айтгъан затны кютгенбиз. Ана юрек, ана тамур, ана жан, ана ватан, ана топуракъ, ана даш. Бу сёзлени ана башын ахтарсанг, бу сёзлеге ана деген сёздюр баш. Шонча да усталыкъ булан яратылгъан. «Урлангъан ажал», ону кюрчюсюне сюжет, аслу сюжети оьзю билеген, таныйгъан яхсайлы къатынны гьакъында, шо уьч уланы ёкъ болуп, шолай зарлы, артда да адашып, алда-малда болуп къалгъан къатын алына шо сюжети. Гьали бугюн шону гесеклерин бизге къызлар охужакъ бугюн. Биринчи Имаммурзаева Апиш, 3-нчю КП курсну къызы. Эсде бир гюн, къатты ел, ала толпан гьар орам, къутургъан акъбугъайдай кюртлени сюзе боран. Муна шо гюн хат гелип, оьлген деп бир уланы. Огь, не гьалда бараман къабагъына ананы? Языгъы чыкъгъан йимик, боран бозлай ёл бойлай. Къагъыдай тургъан ана къара тастарын байлай. Эки гёзю бир сорав, эки гёзю юз ёрав. Юрегимни, къолумну къартыллатды шо къарав. Алибекова Эльвира, 4-нчю Н. Тез-тез кагъызны салып къартыллайгъан къолуна, къайгъыдан къачагъандай алгъасадым ёлума. Бир заман аваз чыгъып, бирден артгъа къарадым. Кёк ургъан терек йимик ана авуп барады. Къачсам да шо аваздан, къачагъандай ажалдан, аркъама, юрегиме гирди шо сёз хынжалдай. Огь, шо аваз, шолай бирев къычырып болмас. Ана къычыра шолай, авлетин этген тас. Дав битди, савлар къайтды. Дав битди, савлар къайтды. Уьстюнлюк алып халкъгъа, авлакъларындан давну къайтды загьмат авлакъгъа. Къайтдылар сав къалгъанлар, тёшюнде орденлери, орденлери алдында къайгъысы оьлгенлени. Дав битди, савлар къайтды. Сумкам тюшдю инбашдан, амма ана алдымдай турады орам башда. Тура эди къара гийип, эки гёзю ёл къарап. Турады ол уланларын етген-етгенден сорап. Турады сынташ йимик, ясалгъан агьдан-зардан, бир кюлкю сес, бир де яс геле эди абзардан. Гьали Арсланбекова Нуржагьан, 4-нчю Н, 2-нчи курсну. Магьаммат Атабаев, «Белгисиз солдат». Уьстюнде шинель, къолда автомат, юртуна гирип токътагъан солдат. Кимлени излей, кимлерден бола, кимлеге гелген, ким билме бола. Юрту кёп оьсюп, гьайран тюрленген, бир уьй сама ёкъ алдын бу гёрген. Ишленген ташдан, къызыл керпичден, жилтив ярыкълар гёрюнмей ичден. Лампочка шавла, къарасанг къайда, хатири къалып тунукъгъан ай да. Гьар гече юрту юхламай ята, юхламай солдат нече йыл къата. Солдатны гьалын юреги биле, гечелер мунда бир ана геле. Аявлу балам, арымаймысан, анангман, ананг, танымаймысан? Къолунгдагъы не? Ташла хужуну. Давлар битгенче нетесен шону? Бозара бозлай, къарасын чечмей. Гетди кёп ана, душмандан гечмей. Бир мен къалгъанман оьлмейген тажал, дюньяда магъа ёкъ йимик ажал. Бир мен къалгъанман ажал етмейген, балам къайтар деп оьлюп битмейген. Шонча йыл юрюп, юртгъа да къайтып, нетесен, балам, орамда къатып? Гёзьяш битдирген гёзюмню нюрюн. Алдыма тюшюп, абзаргъа юрю. Юрюмей солдат, юрюме болмай, бир уьйню къоюп, бир уьйге бармай. Вай, нече йыллар орамда къата, явунда, елде, боранда къата. Белгисиз солдат, айтыгъыз гьали, ким бар дюньяда ондан белгили? Къата дюньяны балагьдан къоруп, давгъа гетмеге гьап-гьазир болуп. Гетди не чагъы авлетлер энни, аталар чагъы давлар битсе де, къайгъысы битмей авлетлерине аталар етмей. Язлар да къайта, къушлар да къайта, къайда аталар, аталар къайда? Язлар да къайта, къушлар да къайта, къайда аталар, аталар къайда? Къайда оланы къабуру сама, уьстюне чыгъып сын сама салма, юрегим яра, анагъа къара, къарасын чечмей къартайып бара. Язлар да къайта, къушлар да къайта, къайда аталар, аталар къайда? Язлар да къайта, къушлар да къайта, къайда аталар, аталар къайда? Оьлген десе де, умутун уьзмей, яшы гьали де атасын гёзлей. Давлар битгенде, оьчдю юреклер аталарына антыдай беклей. Язлар да къайта, къушлар да къайта, къайда аталар, аталар къайда? Язлар да къайта, къушлар да къайта, къайда аталар, аталар къайда? Давлар битсе де, къайгъысы битмей авлетлерине аталар етмей. Язлар да къайта, къышлар да къайта, къайда аталар, аталар къайда? Язлар да къайта, къушлар да къайта, къайда аталар, аталар къайда? Къайда аталар, аталар. Къайда? Магьаммат Атабаев да шолай кёп яшлайын сюйген, тек оьзю сюйгенине къошулуп яшамагъа огъар насип болмагъан. Гьали шону сююв йырларына да тынглайыкъ, бир-эки йырларын бизге къызларыбыз охур. Балчыкъ уьйде алаша бир анам булан яшай эдим. Ёммакъларда тамаша бир пача къызгъа эдим, бише эдим. Кюйдюм, нечик кюйдюм, яхшылыгъымдан билмей эдим. Яшда сени нечик сюйдюм, нечик кюйдюм, яхшылыгъымдан билмей эдим. Энни сенден мен бир зат да тилемеймен. Тек бир затны билмей эдим. Не къыйынлар гёрсем де мен, артына булан гележегим билгей эдинг. Оьмюр оьтюп оьлсем де мен, сени сююп оьлежегим билгей эдинг. Шамилова Лайла. Сени артынг. Уртламагъа зат тюшерми къумлукъда? Минг керенлер сув дегенге сув ёкъ да. От ялынлар якъдынг мени ичиме. Чакъыраман, ёкъсан гюнюм-гечемде. Кёпден берли билсем де сен арикни, атынг айтып авлатаман юрекни. Унутгъанман ёлукъгъаныкъ биз къачан, магъа къачан юз бургъанынг уялчан. Олтургъансан оразлыгъынгны тёрюнде, черингден сен, черинг сенден сююне. Кёклер йимик болсанг да сен ариде, атынг эшитсем, сескенемен гьали де. Гьажиева Дияра, «Сени атынг». Айырылыв ачыкъ эди ай сайын, тек бир зат да бажармадым этмеге. Яшавума гиргенмединг яшлайын, сан да гёрмей бугюн чыгъып гетмеге. О, сюйгеним, салгъан яранг сав болмай. Сени учун унутмасман мен ягьны. Сувсаплыкъдан янып тургъан кёп болай, ичгенчеге бирев ичген аякъны. Айлар да гете, гюнлер гетгенде, яшлыкъ да гете. Тек гетмей яшавумдан биринчи сюювгенден, башлап гелген сюювге бир зат да гетмей. Тек гетмей яшавумдан биринчи сюювгенден, башлап гелген сюювге бир зат да гетмей. Къартаймай къалмай бир зат да етмей, биринчи сююв къартаймай бир де. Яшлап гелген сюювню янгыдан къайтармагъа сен бары шу дюньяда бир насип магъа. Яшлап гелген сюювню янгыдан къайтармагъа сен бары шу дюньяда бир насип магъа. Сюювню сеси дюньяны гезе, муна шу йырда сюйгенин излей, сюйгенин излей чюлдей, юрегим излей сени, сен бары шу дюньяда насибим мени. Сюйгенин излей чюлдей, юрегим излей сени, сен бары шу дюньяда насибим мени. Сен бары шу дюньяда насибим мени. барын шу дюньяда. Насибим.